movie kici khat om dingin, na en le uh cin tua takah khat pa pen thong kia inah thu kikhen ahi ve, a crime pen ka mawhna bang hi peuhmah bang hang hong man na hi vua ci a thu a khen uh leh a thukhen zum a ten piantit gam ahi inah nang mawhna pen nuntakna mawkzat hi teh ci uh e. Wasted life. A mawkzat nuntakna zang na hih man tua dan a mawkzat ding veve thonginn sung hong kikoih ding hi ci. A dam sung thong kia dinga nuntakna mawkzat hi ngeungau pongmawk. Ei teng nuntakna mawkzat ahih man thong koih ding le kua teng thong kikoih tam maw? Hih na na ngaihsun pak ding a kum bei ding hi ta. Pasian in tuzan na mangang hopih henla, ken nang bang hang kum khat hong nungtasak kik ding ka hiam? 2026, 2025, 25 pen a manpha bang a zang peuhmah na hiam hong ci leh i bangci dawng tam maw? 2025 pen na zat dan ka na en in, kong kan in vantung pan kong en gige in, 2026 pen zat tak hong sa ka hiam, hong sa lo ding ka hiam, hong dawng in hong ci leh bang i ci tam? Ka lungkim mahmah ci tam Pasian in ah? Kidot huai veve. Pawlkhat in thupha kingen ahi ve maw le. Tua hong pia in, tua hong pia in ci. A taktak in ah hih na Forbes magazine pan kong lak hi. Kum khat ah 40,000 ciang a mu na hih nak leh leitungah mi 98te sang a hau zaw hi ta. Za ah 98te sang leitungah nuam a sa zaw hi ta hi ve. Aussie dollar 40,000 val i muh nak leh, 80,000 tunglam na san nak leh the top 2% in the world ah leitungah mi percent 2te lakah a hau a kihel kha hi ta. Africa, Asia koi a pai le uh cin mi ei sang zong zaw. I innsa tuat unla, na mawtaw mante uh tuat unla, Kawlgam a zek dingin kituat dih uh. Hih lai-a ding a hau i hih loh hang a hau bel hi ta hi ve leitung level ah. Maw, i innsapte 2,000 le cihte kiven mawte. Kawlgam ah kha khatin Aussie dollar 2,000 le cih in kipia leh kua teng hong kihopih zo lai ding. Pawlkhat bang na om ding dan mu koi ve. Giltui dingin sum pen hih angah hih a bawk liuhliuhte tawh kuah den. Sawngkoh tawh Kawl puanten khat tawh pai letlet dingin. Kunza bang haisan sim piaupiau dingin. Zate pongman zong tep nawn lo ding si pawlik. A tep ma beer a diah ding. Hih lai si beer a diah dingin pai letlet ding. Aussie dollar 2,000 a zek hi leng tampi tak tua dan ding a hong um pong kai ve. Tua hi ciah Pasian in thupha nong nget behbeh maw, kong piaksate le bang danin a zek kong ci leh bang i ci tam maw? Na innkuanpihte gamdang